Je bénis le Seigneur, mes frères et les Seigneurs, pour ce dimanche. Et de redévelopper un mot très important. Amen. Donc nous disons comme ça, comme ceci, être présent dans le monde spirituel. Amen. C'est ce qu'on va développer. Und das ist das, worüber wir sprechen werden. Vous serez présent dans le monde spirituel. Präsent zu sein in der geistlichen Welt. Pourquoi? Warum? Parce que c'est là où Weil da, les choses sérieuses se décident pour ta vie. Da entscheiden sich die wichtigen Dinge über dein Leben. Amen. Amen. C'est pourquoi il faut être présent. Und deswegen musst du auch präsent Parce que sein. quand on a eu se décider, Da, wo etwas über dich entschieden wird, kannst du nicht entfernt sein. Amen. Amen. C'est très important. Das ist sehr wichtig. J'ai regardé seulement dans le monde, dans Amérique, on a risque. Ich habe gesehen am Fernsehen, dass Russland sollte sich mit Amerika zusammensetzen, um über Ukraine zu sprechen. Non, Europäer waren dagegen, weil die sagen, wenn die über Ukraine sprechen, muss Ukraine dabei sein. Amen. Amen. La Bible dit, la nature ne vous enseigne Die pas. Bibel sagt, lehrt euch die Natur nicht. Donc il faut être présent là où les choses se Man muss décident. präsent sein, da wo Dinge entschieden wird. Pour la vie, Über dein Leben. pour la vie de tes enfants. Und über das Leben deiner Kinder. Job chapitre 2, Hiob Kapitel 2, versets 2 à 7. Vers 2 bis 7. Nous lisons au nom de Jésus. Wir lesen im Namen Jesus Christus. Excusez-moi. Je lis au nom de Jésus. Job 2, chapitre 2, verset 7. Also Kapitel 2, Vers 2 bis 7. L'Éternel dit à Satan, d'où viens-tu, Satan? Et Satan répondit à l'Éternel, de parcourir la terre et de m'y promener. L'Éternel dit à Satan, as-tu remarqué mon serviteur Job? Il n'y a personne comme lui sur la terre. C'est un homme intègre et droit, craignant Dieu et se détournant du mal. Il demeure ferme dans son intégrité et tu m'excites à les perdre sans motif. Et Satan répondit à l'Éternel, peau pour peau, tout ce que possède un homme, il les donne pour sa vie. Mais étends ta main, touche ses os et sa chair, et je suis sûr qu'il te maudit en face. L'Éternel dit à Satan, voici, je te le livre seulement, épargne sa vie. Et Satan se retira de devant la face de l'Éternel, puis il frappa Job d'un nuiseur malin, depuis la plante du pied jusqu'au sommet de la tête. Amen. Mes frères dans le Seigneur, nous sommes dans une discussion. Discussion entre Nzambe et Satan. Hier geht es um eine Diskussion zwischen Gott und Satan. Baso discuter pour la vie. Il y a Nekomo Job. Über das Leben eines Mannes hier. Na minute on a évité ça qui va. Ich weiß nicht, wo in dem Moment war. Mais permettez-moi de vous supposer. Aber erlaubt mir zu vermuten. Avant d'ina ina mesa zo lia na ye, matine biloko na ye. Hat gegessen. Amen. Avant de la calme, achima kolo na ye, achima kolo likolo so ya kiti azana ko se reposer. Hat sich einfach nur erholt. Mais quelque part, irgendwo baza ko décider si vie na ye. Wurde über sein Leben entschieden. Quelque part, irgendwo discussion mozo salama. Findet eine Diskussion statt. Où on est en train de discuter pour son avenir. Wo man über seine Zukunft entscheidet. Alléluia. Amen. Et mes frères dans le Seigneur. Und liebe Geschwister im Herrn. Discussion de Salama. Diese Diskussion. Pas ici à Duisburg. Geschieht nicht in Duisburg. Discussion de Salama na Parité. Diese Diskussion findet auch nicht in Paris statt. Discussion de Salama na Comboté. Nicht im Kongo. Mais elle Salama dans le monde spirituel.
spirituelle. geschah in der geistlichen Welt. Alléluia. Amen. Discussion dans le monde spirituel. Diese Diskussion geschah in der geistlichen Pour Welt. la vie à Job. Das Leben von Hiob. Avant de me calmer. Er saß in Ruhe. Mais quelque part, Irgendwo on est en train de discuter pour l'avenir. wird diskutiert über seine Zukunft. Alléluia. C'est pourquoi nous avons proposé, Darum sage ich dir, il faut être présent. du musst präsent sein. Là où c'est décidé. Da, wo entschieden wird. Des choses Da, wo Dinge entschieden werden. sérieuses. Wichtige Dinge über dein Leben. Amen. Amen. Il faut ça. Du musst da sein. Alléluia. Bako discuter makamine était pour yo ça aux actes aux moins il faut ça. Man kann nicht über dich entscheiden und du bist abwesend. Et c'est possible que peut aux ça. Es ist auch möglich, dass du dabei Et bist. les écritures et éclairer les choses. Und die Schrift wird uns erleuchten. Alléluia. Amen. Il faut être présent Du musst präsent sein. dans le monde spirituel. Präsent in der geistigen Welt. Le monde spirituel Die geistige Welt est très élevé que le monde matériel. ist viel höher als die materielle Welt. Alléluia. Amen. Le monde matériel ne fait que subir. Die materielle Welt, die erlebt nur das Ils Geschehen. ont subi car les conséquences spirituelles. Das erlebt halt nur die geistige Konsequenz. Par conséquence à monde spirituel. Die Konsequenzen der geistlichen Welt. Alléluia. Amen. Et nous prenons Apocalypse, Wir lesen in der Offenbarung, un verset que nous connaissons, ein Vers, den wir kennen, pour tout élargir, penser la mission. damit wir unsere Worte erweitern. Apocalypse, chapitre 12, Offenbarung, verset 7 à 9. wir lesen in der Offenbarung 12, Vers 7 bis 9. Après Totama, verset 12. Totama, verset 12. Offenbarung 12, Vers 7 bis 9, danach lesen wir Vers 12. J'ai lu au nom de Jésus-Christ. Mais il y eut guerre dans le ciel. Michel et ses anges combattirent contre les dragons. Et les dragons et ses anges combattirent. Mais ils ne firent pas le plus fort. Et leur place ne fut plus trouvée dans le ciel. 9. Et il fit précipiter, il fit précipiter les grands dragons, les serpents anciens appelés les diables et Satan, celui qui séduit toute la terre. Il fit précipiter sur la terre et ses anges firent précipiter avec lui. On a vu verset combien, 12 là? Je prends 12, la Bible dit pardon, 12. Ah voilà. C'est pourquoi réjouissez-vous, cieux, et vous qui habitez dans les cieux, malheur à la terre et à la mer, car le diable est descendu vers vous, animé d'une grande colère, sachant qu'il a peu de temps. Alléluia. Amen. Une fois de plus, les frères dans le Seigneur, Und noch einmal sehen wir, une discussion éclate dans le ciel. eine Diskussion fand im Himmel statt. Yonanga ba innocent. Wir sind unschuldig. Alléluia. Amen. Biso babita mabele ba innocent. Wir Bewohner der Erde waren unschuldig. Bisika baswani. Da, wo die Diskussion Et donc, on va voir les- was dazu geführt hat, Biso ba innocent. wir wissen nichts davon. Alléluia. Amen. Avec il y a guerre dans le ciel. Die Bibel sagt, es entstand ein Kampf im Himmel. Satan t'ennemi. Satan stand auf, Pour abattre la bokonzi ya Nzambe. den Reich Gottes wegzunehmen. Et l'armée ya Nzambe Und die Armee t'ennemi. Gottes ist auch aufgestanden. Babundi na ye Wir haben gekämpft. a perdre. Le diable a perdu la Und der bataille. Satan hat diesen Kampf verloren. Babiki babwaki ye Und er wurde na niedergebrochen. bademon na ye Und seine Dämonen sur la terre. auf die Erde. Une fois de plus. Nochmal. Sur la terre. Auf die Erde. Amen. Amen. Et 12 le Bible. In Vers 12 heißt C'est es, pourquoi malheur à la terre. wehe denen, die auf der Erde wohnen. Et c'est mon abattu likolo. Fröhlich ihr im Himmel Mawana biso bato mabele. und traurig für die, die auf der Erde sind. Parce que le diable est Denn descendu der Teufel ist zu euch gekommen vers nous, animé d'une grande colère. und er ist in einem großen Zorn. Pe azoluka nani oya ko dévorer en Und bebis. er versucht, wen er zerstören kann. Bisika baswanaki. Da, wo diskutiert Yo wurde, zalaki. warst du nicht dabei? Bitamba oyelaki. Worum es ging, Yo zalaki. warst du nicht dabei. Et talaki yote. Das hat dich nicht Mais nous interessiert. subissons les conséquences. Aber aujourd'hui. wir erleben die Konsequenzen. Conséquences, il y a vie autre en Die bon. Konsequenz des Lebens, was C'est la guerre aux ist agricoles. der Krieg, der im Himmel stattfand. Amen. C'est vrai que Adam, Ève Ja, klar, was Adam und Eva, a été séduit, also Eva wurde getäuscht, mais
Aber alles geschah schon im Himmel. Parce qu'avant, comme Satan, il était Lucifer. Denn bevor Satan wurde, war Lucifer. Un chérubin. War ein Cherubim. Un ange du Seigneur. War ein Engel des Herrn. Alors, les rebelles du Pouna. Und als das zu diesem Kampf gab, waren wir nicht da. Dann kam auf die Erde. Als geworfen wurde, da kam zu versuchen. Lucifer. Wenn Lucifer geblieben wäre, der Engel Gottes, hätte niemanden getäuscht. Aber der Kampf fand im Himmel statt. Dans le monde spirituel. In der geistigen Welt. Zur Erde gekommen. Amen. Donc une fois de plus, und nochmals, wir Bewohner der Erde, un monde matériel, wir die in der materiellen Welt leben, un monde physique, in der physischen Welt, nous ne faisons que subir les conséquences. Wir erleben nur die Konsequenzen. Il y a oyo et salami dans le monde spirituel. Von dem, was in der geistigen Welt passiert. Alors moi, Und ein Kind Gottes muss wissen, que nous subissons les conséquences qui a la dimension spirituelle. Wir erleben die Konsequenzen der geistlichen Dimensionen. Alléluia. Et c'est pourquoi j'insiste. Tu dois être présent dans le monde spirituel. Là où les choses se décident. On ne peut pas être absent jusqu'à ma cambavine là où c'est décidé. Alléluia. Comment être présent? Les Écritures qu'est-ce qu'il faut faire? Les Écritures vont nous éclairer. Amen. Cet enseignement est dans deux volets. Diese Lehre hat zwei Aspekte. Tout le premier volet. Den ersten Aspekt. Deuxième partie, c'est dimanche prochain. Der zweite Teil ist für nächsten Sonntag. Pour me permettre d'éclairer à mon moment. Damit ich das besser erklären kann. Amen. Amen. Donc nous ne subissons que la conséquence. Il y a ma cambo et Sam et l'équipe dans le monde spirituel. Wir erleben nur die Konsequenzen von dem, was in der geistigen Welt entschieden wurde. Et c'est pourquoi il faut être présent dans le monde spirituel. In der geistigen Welt auch präsent sein. C'est très important. Das ist sehr wichtig. Lisons encore Exode, Wir lesen 2. Mose, chapitre 17, Kapitel 17, verset 8 à 11. 8 bis 11. Exode 17. 2. Mose 17. Pardon. J'ai lu au nom de Jésus-Christ. 8 à 11. 8 bis 11. Amalek vint combattre Israël à Rephidim. Alors Moïse dit à Josué, choisis-nous des hommes, sors et combat Amalek. Demain, je me tiendrai sur les sommets de la colline, la verge de Dieu dans ma main. Josué fit ce que lui avait dit Moïse pour combattre Amalek. Et Moïse, Aaron et Hur montèrent au sommet de la colline. Lorsque Moïse élevait sa main, Israël était le plus fort. Et lorsque il baissait sa main, Amalek était le plus fort. 12. Je crois, non, 11, Amen. Amen. La Bible dit Die Bibel sagt, que Israël entre en guerre Israel befand sich im Krieg contre Amalek. mit Amalek. Moïse étant le général et un peuple. Moses war der General dieses Volkes. Ici Josué qui était le commandant. Und sagte zu Josué, der war der Kommandant. Josué. In diesem Kampf nehmt die Soldaten und zieht ihr in den Kampf. Ich werde morgen auf den Berg gehen. Amen. Amen. Ich werde auf den Berg gehen. Amen. Amen. Morgen geht nach oben. L'image du ciel. Das ist ein Bild des Himmels. Geht ihr unten kämpfen? Und morgen werde ich nach oben gehen. Il y a quelque chose qui me touche. Und etwas hat mich hier berührt. Qu'est-ce que la Bible dit? Was sagt die Bibel? Sur la montagne. Wenn der Berg. Là, Moïse était en connexion avec le monde spirituel. Also auf dem Berg, als Moses in Verbindung war mit der geistigen Welt. Quand il avait le main levé. Als seine Hände erhoben hatte. En connexion avec le monde und spirituel. Die Verbindung hatte mit der geistigen Welt. La Bible déclare. Die Bibel. Josué.
Ou Israël. Oder Israel. Da wo sie mit dem Feind oder gegen Feinde gekämpft haben, le plus fort. waren sie die Stärkeren. Die hatten angefangen zu gewinnen. In der Zeit, als Moses seine Hände erhoben Donc, hat, il est en connexion avec le monde er hat sie spirituel. in Verbindung mit der geistigen Welt. Alléluia. Amen. Israël était le plus fort dans le terrain. Dann war Israel der Stärkere auf dem Feld. Et la Bible dit, Die Bibel sagt, quand Moïse avait le main baissé, als Moses seine Hände ça veut dire, wieder herablegte, ça veut dire, das bedeutet, on peut l'interpréter man kann comme es ça, anders übersetzen. quand tu perdais la connexion avec le monde Wir können es auch spirituel. so interpretieren, als er die Verbindung mit der geistigen Welt unterbrochen hatte. La Bible dit Sagt die Bibel, que Amalek, l'ennemi, Amalek, der Feind, devenait le plus fort. wurde der Stärkere. Et il y a une question qui est Das ist posée. eine Frage. Et la question est posée dans Yom toujours la même chose. Und die Frage wird auch dir gestellt. Où s'est jouée la vraie guerre, finalement? Wo fand es letztendlich dieser Kampf statt? Guerre ya so ezako le kawala. Wo fand der wahre Kampf statt? Na likolo, to na se. Oben oder unten? Na likolo. Das war oben. Alléluia. Amen. C'est clair. Das ist deutlich. La Bible est Das claire. ist eigentlich klar. Quand Moïse avait le main Immer wenn levé, Moses seine Hände oben hatte, Israël était le plus fort. war Israel das stärkere Team. Là où il combattait. Unten, wo sie gekämpft haben. Quand Moïse était Immer affaibli, wenn Moses geschwächt wurde, l'ennemi devenait le plus fort. wurde der Feind das stärkere Team. Donc, Das la bedeutet, vraie der guerre wahre s'est Kampf, passée sur la der montagne. wahre Kampf fand auf dem Berg statt. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mes frères et mes seigneurs, Liebe Geschwister im Herrn, le monde spirituel, die geistige Welt. c'est ce monde-là qui contrôle. Diese Welt kontrolliert. Le monde spirituel, ils ont contrôlé Die maintenant. geistige Welt kontrolliert die Sachen. La victoire, il faut se rendre sur le plan spirituel. Du brauchst den Sieg in der geistigen Welt. Alléluia. La réussite, il faut se rendre dans le monde Erfolg spirituel. bekommst du erstmal in der geistigen Welt. C'est pourquoi Jean disait, Darum sagt Johannes, l'homme der Mensch ne peut donner kann nur das que geben. ce qui lui a été donné, ce qu'il a reçu dans le ciel. Der Mensch kann nur das geben, was ihm vom Himmel gegeben wurde. Amen. Amen. Mais nous avons fait ça. Ein Mensch kann nur das geben, Kaka oya ya suivi na likolo. was ihm gegeben wurde. Amen. Amen. Donc nous sommes dans Jean chapitre 3 verset 27. Johannes 3, Vers 27. Permettez, on est dans l'enseignement. Wir sind in einer Lehre. L'enseignement veut dire aussi beaucoup de Lehre versets. bedeutet auch viele Verse. Amen. Amen. Jean chapitre 3 Johannes 3, verset 27. J'ai lu au nom de Jésus. Jean répondit, un homme ne peut recevoir que ce qui lui a été donné du ciel. Amen. Mutavozora oe pesa melie na likolo. ein Mensch kann nur das geben, was ihm gegeben wurde. Soki na likolo ofungoli odébloqué likambo wana te. Wenn du von oben nichts deblockiert hast, Kosela yango te na mabele. erwarte auch nichts auf der Erde. Alléluia. Amen. Kosela yango te na mabele. Erwarte das nicht. La guérison, Die Heilung il faut d'abord débloquer yango na musst monde. du erstmal in der geistigen Welt deblockieren. Nde okosubir conséquence na Dann yango na erlebst mabele. du die Folge dadurch. La réussite, Erfolg il faut débloquer yango na monde musst du in der spirituel. geistigen Welt deblockieren. Nde okosubir conséquence Dann na wirst du yango die na monde Konsequenzen physique. dein Erleben in der physischen Welt. Amen. La gloire, il faut les Die débloquer Herrlichkeit d'abord musst du auch erstmal na deblockieren monde spirituel. in der geistigen Welt. Nde okosubir conséquence na monde matériel In to der physique. physischen Welt erleben. Amen. Amen. C'est pourquoi Job disait Darum sagte Hiob, dans Job in 38, Hiob 32, Vers 8. il y a un verset ibani mingi. Es ist ein sehr bekannter Vers. La Bible dit, Die Bibel sagt, en réalité, im Wesentlichen dans l'homme, des Menschen c'est ist l'esprit. es der Geist. En réalité, Eigentlich. dans l'homme, Im c'est Menschen l'esprit. ist es der Geist. Amen. Amen. Donc, ce qu'esprit est là, il n'y a pas que film ça. Das heißt, wenn der Geist schläft, dann schläft dein Leben. C'est pourquoi Dieu disait à Adam et Ève, Darum sagte Gott zu Adam und Eva, Abi mukolo, an dem Tag, bogulia mumawolo, an dem ihr von diesen Früchten bosanini, werdet, bokufa, werdet ihr sterben. bukobalia muma, Und an dem Tag, als sie das gegessen haben, bakokole kuvive. ihr habt weitergelebt. Les gens
on crie que c'était une contradiction. Und die Leute haben geglaubt, das ist ein Widerspruch. Dieu ne s'est pas contredit. Aber Gott hat sich nicht widersprochen. Parce qu'il a vraiment, Weil der wahre Tod c'est la mort spirituelle. der geistliche Tod. Amen. Amen. L'herbe alliée moment. Und als sie von diesen Früchten Ils gegessen haben, étaient morts. dann sind die gestorben. Les conséquences pour subir les lots et Und das ist eigentlich die Konsequenz, was wir heute alles tout erleben. était mort. Weil alles ist La destinée de l'humanité, mort. das Schicksal der Menschheit ist gestorben. Gloire aux humanités, Faraz en Die amour. Herrlichkeit, was Mort. die Menschheit erleben sollte, ist tot. Tout est mort. Alles. Amen. Amen. Tout est mort. Alles ist tot. Parce que la vraie mort, selon Dieu, c'était spirituel. Weil der wahre Tod ist geistlich. Donc, le spirituel contrôle le matériel, le physique. Das Geistliche kontrolliert das Physische. C'est très important, mesdames et Sehr messieurs. wichtig, liebe Geschwister. Genèse chapitre 1. Mose 18, 18, verset 17. Vers 17. Qu'est-ce que la Bible dit? Genèse 18, 17. La Bible dit, alors l'Éternel dit, cacherai-je à Abraham ce que je vais faire? Alléluia. Dieu décide. Nous avons décidé Gott hat ja entschieden, à frapper Sodome et Gomorrhe. Gott hat entschieden, Sodom und Gomorra zu bestrafen. Mais Abraham avait sa famille Und Abraham hatte seine Familie dort, dans Sodome. in Sodom. Son neveu était là. Sein Neffe lebte dort, Sa femme et ses enfants. mit seiner Frau und seinen Kindern. Ils ont décidé. Und Gott hat entschieden. Italie Abraham. Was betrifft das denn den Abraham? Dieu est souverain. Gott ist souverän. Parce qu'on décidait d'y aller. Er entscheidet, was er möchte. Mais regarde ce que Dieu dit. Aber schaut mal, was Gott sagt. Est-ce que Er sagt, tout bon mais l'Abraham? soll ich das dem Abraham Oh, du gewähren? musst. Das, was ich vorhabe zu tun. Pourquoi? Warum? Amen. Abraham étant le père de la foi, Abraham als Vater des Glaubens, cet homme était en connexion avec le dieser monde Mann spirituel. war in Verbindung mit der geistigen Il Welt. était présent dans le monde Er war spirituel. präsent in der geistigen Welt. Mes frères, Liebe Geschwister, nous sommes présents dans le monde spirituel. jemand, der präsent ist in der geistigen Welt, Il a l'information à temps réel. der hat die wahren Informationen. Amen. Amen. À sa l'information à temps réel. Du hast die Informationen der aktuellen. Oh, ils ont arrêté dans le monde spirituel. Das, was in der geistigen Welt Il y a geschieht. ça au monde en Und haut. das sieht man. Parce qu'il y a l'information à temps Man hat réel. die aktuellen Infos. Parce que les choses se décident dans le monde Weil die spirituel. Dinge entscheiden sich in der geistigen Welt. Et quand tu es présent dans le monde Wenn du in der spirituel, geistigen Welt präsent bist, tu as l'information hast du auch die Infos. à temps réel. Und zwar die C'est aktuellen. pourquoi nous avons amoni. Darum hat Gott gesagt, Mais c'est tout comme le de tout ça. soll ich dem Abraham das verbergen? Pas bon melon de nous. Aber wie denn? Ça sert à rien. Das bringt nichts. Parce qu'il y a amoni à bon. Weil er wird das sehen. Amoni décision poursuit. Er sieht die Entscheidung. Alléluia. Amen. Rien n'est caché. Nichts ist verborgen. Namuto est présent dans le monde spirituel. Von dem, der in der geistigen Welt präsent ist. C'est pourquoi Paul dit Darum sagt Paulus, l'homme spirituel der geistige Mensch, juge de tout. der richtet über alles. Amen. Amen. L'homme spirituel Der geistige Mensch, juge de tout. der richtet über alles. 1 Corinthiens 1. Korinther, chapitre 2 verset 15. Tu pourras 2, lire. Vers 15. L'homme spirituel, Der la geistige Bible, Mensch, il juge de tout. er richtet über alles. C'est-à-dire qu'à tous, ça va quitter les makambo et ça Auch wenn du nicht dabei warst, als das alles passiert la ist. Bible, l'homme spirituel, Aber der geistige il y a Mensch, qu'à vous mettre les solo, sobald man davon vous erzählt présentez makambo. und das präsentiert, Il vous donne directement la position réelle, on dira ça là qui er va. gibt die reelle Position, als wäre er da Que gewesen. les cambos de senga boye, boye, boye. Das braucht man das und das. C'est ça. Das ist das. L'homme spirituel juge Der de tout. geistige Mensch richtet über alles. Parce qu'il a l'information. Weil man hat die Infos. Amen. Amen. Et celui qui a l'information est fort. Und jemand, der Infos hat, der ist stark. La Bible dit, la nature ne vous enseigne pas. Belehrt euch die Natur nicht. Mon kilo, In dieser Welt, par grande puissance à mon die kilo, großen Mächte dieser Welt, leur force aujourd'hui, deren Kraft heute c'est l'information. ist die Information. Amen. Amen. Ma grande puissance à mon Die kilo, großen Mächte dieser Welt, force na bamos au lelo, c'est l'information. deren große Kraft ist die Info. Est-ce que vous voyez qu'il va ça dans ma guerre information? Wisst ihr, dass es so einen Krieg gibt für die Infos? Aujourd'hui, pays aujourd'hui, il y a une information, c'est mon pays. Voilà. Ein Land
möchte gerne Infos haben über das andere Land. Si vous avez encore, dernièrement, américains sont dirigeants européens qui sont à l'écoute. Zum Beispiel die Amerikaner haben alle Regierungsführer in Europa abgehört. Erinnert ihr euch noch an diesen Skandal? Union européenne, Parlement européen à Bruxelles. Das Europäische Parlament in Brüssel wurden alle abgehört. Was haben die gemacht? Als sie die Gebäude der Europäischen Union in Brüssel aufgebaut haben, haben die deren Arbeiter quasi reingebracht. Und alle Kabel wurden schon so verlegt. Schon beim Bau. Überlegt. Das heißt, so wie das Gebäude da steht, alles was da geschieht, die Amerikaner haben alle Infos. Und egal was die Regierungsführer in Europa entscheiden, die Amerikaner haben alles in der Hand. Donc la guerre, celui qui a l'information aujourd'hui est fort. Derjenige, der Infos hat, der ist stark. Et c'est pourquoi tout le monde dit pourquoi satellite. Und deswegen machen die Tag und Nacht und schicken Satelliten. Pour avoir l'information. Infos zu bekommen. Celui qui a l'information est fort. Jemand, der Infos hat, der ist stark. Alléluia. Et c'est lui qui est présent dans le monde spirituel. Und jemand, der präsent ist in der geistigen Welt, est fort. Der ist auch stark. Parce qu'il a l'information. Weil hat Infos. À temps réel. Die aktuellen. Mes frères dans le Seigneur. Liebe Geschwister. Was in deiner Nähe passiert, was in deiner Familie passiert, sogar bei Leuten, die du nicht mal kennst, aber du hast alle Infos. Alléluia. Moi, un Kind Gottes, présent dans le monde der spirituel. präsent ist in der geistigen Welt, Il ne vit pas trop ma surprise. Der erlebt nicht viele Überraschungen. Es sei denn, Gott erlaubt. Parce que je vais vous révéler une chose. Ich möchte euch etwas offenbaren. Retenez bien l'innovation. Merkt euch gut, was ich jetzt sage. Non, Ich habe das noch nie gesagt hier. Dans le monde spirituel, In der geistigen il Welt, existe aussi un monde in der spirituel. geistigen Welt gibt es auch eine geistige Welt. Versteht das jemand? Il y a le monde spirituel, des mondes Und spirituels. es gibt geistige Welt. Es gibt manche Dinge, oyo nzamba kosala oyo es gibt manche Dinge, die Gott tun oder tun wird, die kann faut y permettre. Er muss es erlauben. Et on avait dit que Nzambe va discuter dans Satan dans le monde spirituel. Und wir haben gelesen, Gott hat mit Satan diskutiert in der geistigen Welt. Et nous avons dit que Satan a la capacité de décider dans le monde spirituel de Nzambe. Das heißt nicht, dass Satan die Macht hat, über die Dinge, die Gott entscheidet, in seiner geistigen Welt zu sehen. Parce que c'est un monde spirituel et un monde Es gibt spirituel. eine geistige Welt in der geistigen Et Welt. c'est un homme sur la pénétrabilité. Es gibt manches, die sind nicht betretbar. Voilà, il y a beaucoup de fois qu'on va comme ça. Nur Gott kann dich reinführen. Aligné kamote. Gott möchte nicht, dass du das hörst. Amen. Amen. La Bible dit les yeux de Dieu sont partout, même dans les ténèbres. Gottes Augen sind überall, selbst in der Finsternis. Il y a ce monde partout. Er sieht alles. Mais Satan a ce monde à Aber Satan sieht nicht überall. Amen. Amen. Donc, mes frères dans le Seigneur, Liebe Geschwister im Herrn, je veux que tu comprennes ich aujourd'hui, möchte, dass du heute verstehst. tout simplement, Ganz einfach. que c'est lui qui est présent dans les mondes spirituels. Derjenige, der in der geistigen Welt Il a präsent ist, l'information, der hat Infos. le temps réel. Die wahren Infos und die aktuellen. Il y a besoin de l'État, Das, was Familie, passiert in deiner Familie, paf, sont détectables déjà. Gott zeigt dir das schon. Job à la Bible, Hiob sagt, Dieu nous parle tantôt d'une manière, Gott spricht zu uns auf verschiedene Art und Weise. la manière dont nous sommes posés. Auf irgendeine Art und Weise wirst du das sehen. Amen. Amen. Ngama comme mingi na vie na ngai na mon amour déjà. Vieles in meinem Leben habe ich schon gesehen. Na mon amour Ich déjà. habe es schon gesehen. Amen. Mais il y a pas tout ça n'a rien à voir avec ma maman. Und sogar von Leuten, mit denen ich eigentlich nichts zu tun habe. On n'a pas vu nos messages il y a un de mes amis pasteurs. Ich habe euch ja die Nachricht gesagt mit dem Freund, der Pastor ist. Nzamba za pas molé. Gott hat ihn gesegnet. Oder wollte ihn segnen. Nzamba na tombole makasi. Gott wollte ihn erheben. Dieu m'a montré tout. Und Gott hat mir alles gezeigt. Lena bengi na Als ich ihm talisia. das gesagt habe, Choc. er war total schockiert. Azaki choqué. Er war schockiert. Akoki kutu abina ma en tout cas Er hat zu mir gesagt, na tiki mo sona madame. Continuez na madame. Telefoniere mit meiner Frau weiter. Na kena chambre de nous ich muss prier. erstmal in mein Zimmer, ich muss beten.
Amen. Amen. Et ça n'a pas traîné. Und das hat nicht lange gedauert. Même un mois. Ich glaube, einen Monat später À hat Benginga. mich angerufen. Tout ce que le Seigneur m'avait dit. Alles, was der Herr mir gesagt hat, Nyonso a vivre. alles hat er erlebt. Bon, nyonso te. Okay, nicht Le alles, monsieur Mouyassi. aber manches erfüllt sich Mais il y a später. mis né de nyonso a Aber vivre. das Große hat er eigentlich erlebt. Sa vie a Sein changé. Leben hat sich geändert. Il n'est plus au Congo. Er ist nicht mehr im Kongo. Il est parti loin dans le monde. Jetzt lebt er weit. Dieu l'a élevé. Gott hat ihn erhoben. Amen. Amen. Même pour la bataille au monde. Auch wenn das andere Leute betrifft, wirst du das sehen. Même pour la bataille. Je me rappelle, Ich erinnere mich, Dieu m'a parlé sur un frère congolais ici. Gott hat zu mir über einen Bruder gesprochen, der ist auch Kongolese, Baokangaï. dass man ihn festnimmt. Ich habe meiner Frau erzählt. Gott sagt und spricht mit mir über diesen Mann. Wir haben überhaupt keinen Kontakt. Wir sehen uns ganz selten. Ich wollte ihn suchen, aber ich habe es immer verschoben. Ich wollte ihm das sagen, dass er sein Leben ändern soll. Sein Leben war halt mal hier, mal so. Liebe Geschwister, das hat nicht lange gedauert. Ich glaube, 2 bis 3 Monate wurde er festgenommen. Und er kam ins Gefängnis. Ich glaube, er hat 3 Jahre im Gefängnis verbracht. Als er rauskam, hat er sein Leben geändert. Hat angefangen zu arbeiten. Er hat das Leben, was er vorher geführt hat, bleiben lassen. Dinge zu bestellen mit Namen von anderen. So Schecks gefälscht. Und deswegen kam er ins Gefängnis. Gott hat mir das gesagt. Obwohl ich überhaupt keinen Kontakt zu ihm habe. Aber trotzdem wirst du diese Nachricht bekommen. Amen. Amen. Als meine Mutter kurz vorm Sterben lag, ich habe das gesehen. Und ich habe das meiner Schwester erzählt. Ich habe ihr gesagt, ich habe geträumt, dass halt die ganze Familie sich zusammengetan haben. Die kamen wirklich von überall. Aus den Dörfern. Und bei uns, wenn die Leute von überall kommen, auch aus den Dörfern, ist das eigentlich immer nur, wenn es um eine Trauerfeier geht. Und das hat nicht lange gedauert, hat man mir gesagt, dass meine Mutter gestorben ist. Gott wird dir Dinge zeigen. Du wirst eigentlich nicht viel Überraschung leben. Weil alles entscheidet sich in der Geist. Il faut la présence. Du musst präsent sein, da wo das entschieden wird. C'est là où tu dois être. Und da musst du sein.